þetta er nú bara að spá en svona fannst þetta lítið út eins og þú býst við þetta verið sumar? Já, ég held að þetta sé svona sem að menna að vera að tala bara þetta á milli kannski þessara liða sem voru hérna, KRF á Breiðablik Stjarnan og Valur, Valsar þetta náttúrulega með gríðarlega sterkan hóp og kemur ekkert óvægt að þeir myndu vera ofar en fimmtasætið og svo held ég að þetta alltaf þannig að það eitt líf sem kemur á óvart og blandast í toparinn og ég held að það verið Keflavík í ár, þeir eru með mjög öflugt lið og þeir munu gætu blanda sér í hérna toppartu. Sumar ég FH í fyrir þótt að það hefur nú já, verið ná góð mánu gæður, bara engin titill, pressa á að ná ég titill í ár? Já, að sjálfsögðu, við vorum náttúrulega ekki ánægði með það að ná ekki neitt titill á síðasta ári og við munum gera allt sem í okkar valdi stendur til að það náist á þessu ári. Það finnir náttúrulega allt í að eitthvað fyrstileikur verði á gerðvikarsinu í kórnum eða hvað? Hvernig legst það í það? Svona setjum við eitthvað strik í undirbúningin? Já, við hefum eftir að hérna, skoða þetta og fara yfir þessi mál hvað við gerum og hvar verður spilað og ég ætla nú ekki að vera sem sagt að tala of mikið þetta núna, ég veit ekki nógu mikið þetta mál til að og ég held að sé nú ekki alveg búið ákveða hvernig það gerir þetta en það kemur ljós á næstu dögum. En er þetta svona eitthvað að setja strik í undirbúningar og leikmenn eitthvað að ræða þetta og pæla í þessu, hvað að spila? Nei, leikmenn eru ekkert að spá í þetta, þetta náttúrulega bara komið upp núna í dag og við bara tökum á þessu.